Laengz zingh longx hnyouv duqv buangh duqv buatc yiem naaiv Iu-Mienh weic jei dorn-faengx YouTube channel. Yie Zeuz Yunh Wuonh Jiem Fuqv maaih hnyouv gorngv taux mbuo Iu-Mienh cuotv domh mienh mbuox caux baanh buic nyei gueic jei eix-douh. Se maaih hnangv naaiv mbuo 12 fingx Iu-Mienh se yietc zungv yiem nzengc njiec naaiv, yie fiev njiec naaiv zeiv. Yiem naaiv zeiv daaih kungx gorngv hnangv yaac mv buatc. Nzunc hnoi yie zuqc fiev njiec naaiv zeiv daaih nzunc hnoi cingx daaih mangc jienv haih gorngv duqv mengh baeqc aeqv. Zorqv Iu-Mienh nyei baanh buic naaiv, baanh buic naaiv nduov jiez gorn baanh buic nyei nzaangc waaic zungv yiem naaiv oc. Yiem naaiv da'yietv naaiv mingh taux da'ziepc-luoqc. Da'yietv mingh taux da'ziepc-luoqc naaiv ninh maaih, yie se zueiz naaiv nzaangc mbaih mingh. Ninh maaih cun, cun liuz ih, ih liuz fux, fux liuz nzuonx gueix, gueix, jiem, maaih ki, ki naaiv ndau wuov nyei nzutv laic zioux nyei mienh, maaih ki nzaangc buic. Naaiv jiex mienh naaiv luangh fai longh, jiex mienh mengh, mengh liuz maaih saeng, saeng liuz maaih tongh, maaih tongh liuz maaih waanc, maaih wuonh, maaih yauz, maaih yunh, maaih zanx, maaih zoih. Naaiv mbuo Iu-Mienh nyei baanh buic nyei mbuox yietc zungv yiem naaiv. Yie zueih nzaangc yiem faix mingh lorz hlo. Gorngv nzengc njiec naaiv daaih an jienv naaiv. Dangh ndau maaih camv kuaaiv nyei yie daaih duqv zueih fingx aeqv, mbaih jienv mingh bun. Dueiv mv deix naaiv, dueiv mv deix naaiv mbuo cuotv mbuox, gorn mv deix naaiv baanh buic. Yiem dueiv mv mbaih njiec ga'ndiev naaiv, ndau wuov nyei cuotv mbuox nyei nzaangc, cuotv mbuox nyei waac dongh naaiv ginv naaiv. Ginv naaiv ninh maaih buv, ninh maaih buv. Buv naaic dongh mienh gorngv jiem, da'yietv buv, da'nyeic jiem, da'faam nyaah naaiv, naaiv dongh buv. Buv liuz nzunc hnoi maaih naaiv cing, cing liuz cong, cong, maaih ciang, maaih ciang naaiv, maaih daqv, daqv, dorngh, dorngh, maaih fin, fin liuz fuqv liuz fouv liuz foux liuz maaih fongc. Mbuo mienh waac naaiv, maaih hiaang, hin, hinc, hinx, jiex daaih ninh maaih jiem, maaih jien, maaih kuon, maaih liepc, maaih liemh, maaih linh, maaih luangh, maaih naaiv nyei maanh, maaih mengh, ninh maaih nyaanh, nyaanh, maaih nquenc, maaih orn, maaih orn, maaih naaiv siouc, seng, sengx, siouc, maaih tim, tim, maaih tin, maaih tien, maaih wangc, maaih wuonh, maaih weic, yunh, maaih yienx, ninh maaih ziuh, ninh maaih zou, ninh maaih zanx, ninh maaih guangv, maaih gueix, maaih gueix. Naaiv se zuqc mbuo gorngv nor yaac mv buatc, mv buatc nzaangc, mv duqv hnangv haaix nor mbuo haih buatc nor, yie tov zuiz yie zuqc fiev zeiv daaih hnangv nor, fiev njiec zeiv daaih liuz aqv, coqv jienv mingh bun mbuo daaih duqv buatc gorngv hnangv nor. Jiex mingh caux maaih zuqc yietv zuqc nyeic nyei mingh yiem naaiv da'nyeic da'faam da'feix kuaaiv. Naaiv gorngv taux la'bienh, maaih bienh, bienh naaiv maaih zeux, La'zeux maaih la'bienh liuz la'leiz. Da'faam la'zeux. Naaiv ninh maaih baamh buic hnangv naaiv. Ninh maaih yietc, naaiv zueih yietv zueih nyeic mingh yietc i buo biei biaa. Maaih juqv, maaih deix maaih biei buic, maaih deix maaih biaa buic, maaih deix maaih juqv buic. Naaiv ninh hnangv nor mingh. Zorqv ga'ndiev deix nzaangc naaiv, dorh jangx wuov yie sou wuov dauh kang wuov deix nzaangc daaih yie naaiv nzengc nyei. Mbuo nduov la'bienh mienh naaiv yaac mbuo longc dongh mv deix nzaangc naaiv dongh hnangv norm jiez gorn naaiv yie zoux deix nyungc zeiv naaiv hnangv ih zanc naaiv. Nyungc zeiv naaiv nduov nyei wuonh, saeng, jiem, zanx, yauz liuz fux. Naaiv zoux dangx naaiv nyungc zeiv hnangv naaiv, mv deix nzaangc naaiv zuqv yie naaiv ga'ndiev maengx naaiv, yie naaiv ga'ndiev faaux daaih. Naaiv mbuo ganh ginv dongh naaiv 16 norm nzaangc. Naaiv baamh buic, naaiv mbuo heuc baamh buic aqv. Baamh buic dongh naaiv, ih zanc nzuonx ga'hlen deix naaiv, nzuonx ga'hlen deix, mv deix naaiv nduov mbuo nyei mbuox, zorqv mbuox daaih an, an naaiv dueiv, an nzuonx naaiv dueiv mv douc naaiv, an naaiv. Mv deix naaiv mbuox, gorn mv deix baamh buic. Baamh buic naaiv ninh nzuonx haaix nyungc naaiv ninh maaih ziex buic. La'leiz mienh naaiv maaih wuonh maaih saeng. Naaiv yie an jienv naaiv, wuov, hnangv nor mingh. Naaiv se benx nyungc zeiv, da'bun mbuo mangc gauh bieqc hnyouv camv. Gorngv yie mv zeiz fiev njiec naaiv zeiv nor gorngv daaih mbuo maiv nangc bieqc hnyouv. Naaiv gorngv daaih hnangv naaiv, naaiv ninh janx daaih maaih, mv deix nyei mbuox yie naaiv, cun, cun i, fux gueix jiem, ki luangh fai longh liuz mengh, saeng, tongh, waanc, wuonh, yauz, yunh, zanx, zoih. Naaiv mbuo maaih, mbuo Iu-Mienh nyei mbuox baamh buic maaih mbuoqc naaiv norm hnangv. Maaih mbuoqc naaiv norm nzaangc hnangv. Yiem yietc, yiem yie naaiv yietc mingh taux 16 naaiv. Dongh mv deix 16 norm nzaangc ginv daaih daaih meih longc biei norm, biei buic ginv biei norm, biaa buic ginv biaa norm, juqv buic ginv juqv norm. Daaih daaih an naaiv gu'nguaaic naaiv, an naaiv gu'nguaaic naaiv, deix naaiv. Hnangv nyei, yie ganh nyei buonc naaic, yie gorngv taux yie ganh buonc, yie mbuo maaih biei buic, maaih buic yie mbuo guangc mingh. Mv baac ih zanc naaiv fun maaih biaa buic naaiv, ih zanc yie mbuo naaiv yunh, yunh, yunh jiem fuqv naaiv yunh, jiem, zanc daaih jiem maiv yie naaiv, yie naaiv lorz daaih. Ih zanc yie naaiv mingh naaiv jiem, jiem naaiv yie naaiv zorqv faaux mingh. Yie naaiv zorqv faaux daaih an naaiv gu'nguaaic dueiv naaiv. Yunh, mbuo yunh liuz, yunh fux yauz jiem, yunh fux yauz jiem wuonh. Yie mbuo yunh fux yauz jiem saeng, saeng wuov buic yie mbuo guangc mi'aqv. Saeng wuov buic naaic yie mbuo doqc sai, doqc gau sai nor, nduov fu'jueiv ndortv hmeic caeng, nduov yie mbuo guangc saeng nzaangc buic. Mv longc saeng nzaangc, weic zuqc mbuo mienh naaic ziouc haih maaih jaa, haih jaa tim buic, camv buic maaih deix guangc zoqc njiec. Hnangv nor, naaiv mbuo mienh naaiv se ninh maaih tim, maaih zorqv cuotv nyei, mv deix mbuo mienh nyei kueiv jeiv naaiv, ninh yiem mangc haaix fingx, wuov haaix buic mienh ninh maiv wangc, zoux haaix nyungc ganh mv fangx ziouc. Jangx wuov deix aqv, maaih la'bienh, la'bienh, la'leiz, la'zeux, mv nzunc naaiv maaih naaiv la'dangc, la'bungx, la'zanh. Ziouc fih hnangv naaiv ziex kuaaiv se doz deix nzaangc. Mbuo ganh mangc naaiv, naaiv deix nzaangc naaiv. Deix nzaangc naaiv gu'nguaaic, nduov la'dangc, la'bungx, la'bungx naaiv la'zanh, la'zanh. Daaih dongh deix waac naaiv, ih zanc deix waac naaiv mbuo mienh yiem seix zaangc naaiv daaih maaih mv deix naaiv mbuox yiem naaiv nzengc. Naaiv mbuo ganh ginv daaih an naaiv dongh wuov ndaangc maengx. Hnangv yie yunh jiem, jiem nzaangc, jiem naaiv, yie lorz jiem naaiv jiem, yie lorz norm jiem nzaangc daaih an jienv. Yie nza'hmien maengx, nza'hmien maengx mv deix naaiv baanh buic, baanh buic, baanh buic njiec naaiv deix naaiv baanh buic. Naaiv gorngv mbuox mbuo fun faqv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mienh cuotv mbuox, yaac mingh lorz haaix ndau nyei waac daaih dapv benx mbuo nyei mbuox naaic. Ih zanc naaiv yie fiev nzengc njiec naaiv daaih bun mbuo buatc yiem naaiv. Mbuo Iu-Mienh fingx ganh daaih gorngv cuotv mbuox ninh daaih maaih zanc deix naaiv mbuo daaih ginv daaih naaiv ginv daaih longc. Nza'hmien maengx mv deix, nza'hmien maengx mv deix naaiv, nza'hmien maengx mv deix naaiv mbuo haaix dauh nyei hnangv haaix nor longc mbuox naaic maaih ziex norm. Hnangv ih zanc naaiv saeng, saeng wuonh zanx, zoih, gueix mengh. Mv deix naaiv ninh mbuo la'dangc mienh naaiv nor ninh mbuo zorqv daaih zoux wuov nyungc zeiv daaih bun mbuo mangc. Se gorngv ninh mbuo maaih mv deix naaiv nzaangc hnangv nor naaiv yietc liuz daaih dongh mv deix nzaangc naaiv. Ninh mbuo naaiv yiem naaiv jiez gorn mingh dorng dueiv taux ga'naaiv juqv naaiv, taux juqv naaiv ninh daaih aengx paan gorn aqv, paan gorn faaux gu'nguaaic mi'aqv. Benx rotating, benx rotating nyei baanh buic naaiv. Naaiv mbuox mbuo fun faqv naaic zuqc hiuv naaiv weic zuqc hnangv nor. La'bungx mienh, la'bungx mienh naaiv ninh mbuo maaih ziex buic, maaih biaa buic, biei buic, juqv, siec buic. Naaiv ninh mbuo ziouc aengx dongh deix ninh maaih ziangx mbaih jienv naaiv, hnoi ga'ndiev naaiv mbuo ginv deix naaiv, mbuo nyei buic zaangc hnangv haaix nor, jiez gorn naaiv mingh taux haaix ndau naaiv mbuo ginv deix nzaangc naaiv, ginv deix nzaangc daaih an, mbuo nyei buic zaangc nyei mbuox deix zungv yiem nzengc naaiv. Hnoi mbuo nyei mbuox, mbuox nyei nzaangc daaih yietc zungv yiem nzengc naaiv. Ninh daaih maaih nzengc nyei naaiv oc. Hnoi mbuo buic naaiv, mbuo ga'mienh maaih ga'mienh nyei buic naaiv, ninh mv haih nduov wuov ginv haih tiuv hnangv haaix, ninh mbaih mingh daaih mbaih mingh aqv. Dongh mbuo nyei mbuox naaiv, mbuo nyei mbuox mv deix naaiv, mbuo oix longc haaix norm mbuox ginv. Mbuo nyei buv fai cing, ciang fai cong fai, nduov wuov nyei fei, fin, fongc, foux, fuqv nyei fouv, hnoi gueix, gueix fai guangv fai gunv fai geh fai jiem, guien fai jien fai jiem, hnoi kuon fai liemh fai linh fai luangh, hnoi liepc fai nyaanh, nyaanh mbuo longc nyaanh orn, longc nyaanh, mbuo longc orn, lorz orn an, seng sengx, seng, seng sengx, siouc sinx, maaih waanc, maaih waah, maaih wuonh, maaih wuonh, ninh maaih weic, ninh maaih wangc, ninh maaih yienx, maaih yunh, maaih zanx, maaih ziu, maaih zoih, maaih zoih, maaih zou. Gorngv taux naaiv, mbuo yietc zungv naaiv se duqv hnangv naaiv, buatc hnangv naaiv mingh nzaangc, ninh daaih dongh naaiv hnoi mbaih mingh. Mv deix naaiv, mbuo mouz mienh nyei 12 fingx ninh maaih jangx deix wuov Bienh Leiz Zioux ih zanc mv deix aqv, nduov wuov dangc bungx zanh. Naaiv nduov wuov nyungc zeiv bun mbuo buatc hnangv nor. Jinx kang ninh daaih, nduov wuov daaih dongh naaic deix jauv mingh, yie oix sou daaih bun mbuo mangc, mbuo bun mbuo fun doic. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mv bieqc hnyouv gorngv hnangv haaix nor wuov dongh naaiv. Ih zanc yie za'gengh naaiv daaih nduov wuov fiev njiec naaiv zeiv nzengc daaih bun mbuo mangc bieqc hnyouv. Daaih dongh nor, ih zanc mv deix yangh, yangh lorh zuoqv, yangh lorh lorh la'zuoqv, yangh lorh lorh la'zuoqv. Hnoi naaiv ninh ziouc daaih dongh fih hnangv aqv. Mv deix naaiv mbuo baamh buic naaiv daaih yiem naaiv nza'hmien maengx mv liuz naaiv, mingh taux 16. Hnoi nyei, mv deix naaiv baamh buic dauh kang, dauh kang njiec. Da'nyeic kang naaiv, da'nyeic kang naaiv mv deix naaiv mbuox. Naaiv mbuo ginv deix mbuox, aav longc haaix norm mbuox naaic mbuo ginv daaih an, ginv daaih mbaih, mbaih, mbaih zanc mv deix naaiv. Mv deix naaiv baamh buic mv deix, mv dueiv mv deix mbuox mbuo ginv daaih mbuoqc naaiv norm nzaangc. Maaih mbuoqc naaiv norm nyei nzaangc nyei mbuox naaiv mbuo dorh daaih an daaih benx mbuo nyei mbuox. Dongh zanc mv buoqv naaiv njiec aqv. Njiec mv deix aqv. Mv deix naaiv mbuo ginv daaih an benx mbuox. Gu'nguaaic mv deix zoux nyungc zeiv. Nyungc zeiv naaiv hnangv mbuo maaih ziex buic, mbuo maaih ziex buic naaic, yiem yietc mingh lorz biei fai biaa fai juqv. Naaiv hnoi mbuo zorqv baamh buic, zorqv mv deix baamh buic daaih an jienv, an jienv naaiv nza'hmien maengx, an jienv naaiv nza'hmien maengx mv deix faaux gu'nguaaic naaiv, zuqc mingh ginv, ginv deix mbuox daaih an da'nyeic, an naaiv da'nyeic faaux. Hnoi mbuo mienh fingx nyei daaih yiem naaiv gu'nguaaic, yiem naaiv mienh fingx yiem naaiv gu'nguaaic naaiv, yangh fai lorh fai zuoqv naaiv ninh daaih hnangv naaiv mingh bun mbuo fun-faqv oix zuqc duqv hiuv deix jauv naaiv. Mv zeiz hnangv gorngv mv gorngv bun mbuo nor mbuo yaac daaih mv hiuv. Hnoi ih zanc naaiv benx rotating guinh, yiem yietc naaiv mingh guinh mingh, guinh daaih hnangv mbuo nyei biau, mbuo nyei la'gaeng nor, guinh. Yietv taux wuov ninh aengx guinh daaih heuc jienv ninh daaih fih hnangv nyei daaih, nor guinh jienv mingh. Gorngv taux deix jauv naaiv hnangv naaiv, bun mbuo duqv zuotc. Jangx wuov deix jiex mingh nzunc taux wuov nyei liouh, liouh aqv, loz-liouh liuz, loz-siaauh liuz, loz-wangh. Naaiv liouh liuz siaauh, wangh, loz-wangh mienh. Ga'ndiev daaih yietc zungv doz deix nzaangc nzengc. Naaiv mbuo ganh ginv naaiv zanc mv bung, mv bung mv deix njiec naaiv, mv deix naaiv mbuox. Zinv deix nzaangc daaih benx mbuo nyei mbuox. Gorn mv deix naaiv mbuo nyei baamh buic, baamh buic naaiv ginv daaih an naaiv gu'nguaaic, an naaiv gu'nguaaic naaiv, an naaiv gu'nguaaic mv deix, an naaiv gu'nguaaic naaiv maaih maaih biei buic, biaa buic, juqv siec buic naaiv maaih ginv, mbuo daaih maaih nyei. Mbuo daaih maaih ziangx mi'aqv mv deix naaiv. Maaih ziangx mi'aqv, mv deix baamh buic naaiv mbuo maaih ziangx nzengc mi'aqv. Mbuo loz-liouh mienh maaih loz-liouh nyei daaih maaih ziangx mi'aqv. Loz-siaauh mienh daaih maaih ziangx loz-siaauh mienh nyei, maaih mi'aqv. Loz-wangh mienh maaih loz-wangh nyei mienh daaih maaih mi'aqv. Hnoi mbuo taux yietc baan mienh aqv, mbuo daaih ginv deix, da'mueiz mv deix nzaangc naaiv, mv deix yietc zungv nyei waac nyei longx nyei waac, mbuo Iu-Mienh fingx nyei daaih maaih zanc mv deix mbuox nzengc. Dauh dauh longc mv deix mbuox daaih, wuov nyei tiuv mingh tiuv daaih daaih dongh zanc mv deix mbuox nzengc naaiv yiem naaiv. Gorngv taux bun mbuo yietc zungv kungx gorngv hnangv nor, gorngv nzuqc baengx naaiv yaac mv buatc nzaangc. Hnoi yie zuqc fiev naaiv zeiv daaih an jienv naaiv daaih somh mbuo, se daaih haih bieqc hnyouv gaax. Dongh mv deix naaiv, mbuo nduov haih hoqc bieqc hnyouv, haih mangc bieqc hnyouv. Yiem naaiv dongh mv deix jauv daaih mbuo Iu-Mienh 12 fingx nduov nyei, Bienh Leiz, Bienh Leiz Zeuz Dangc, Bienh Leiz Zeuz Dangc nyei bungx Zanh Yangh Lorh Zuoqv Liouh aqv, Siaauh Wangh, mbuo Iu-Mienh 12 fingx daaih mbuox daaih maaih yiem naaiv nzengc. Nduov nyei baamh buic yiem naaiv nzengc liuz mbuo ganh ginv daaih, nduov baamh buic naaiv ninh daaih maaih hnangv nor liuz, ga'mienh maaih ga'mienh nyei mv deix naaiv. Mv baac se yie mbaih daaih naaiv se daaih funx daaih yietc zungv maaih hnangv naaiv orqc. Naaiv mbuo ganh nduov duqv mingh ginv daaih mangc mv deix naaiv, nduov nyei mbuox mv deix nzaangc naaiv daaih longc benx mbuox. Gorngv mbuox bun mbuo fun-faqv dauh dauh duqv hiuv duqv buatc gorngv mv deix jauv naaiv se ninh maaih hnangv naaiv mingh. Cuotv mbuox naaiv se ih zanc buov nzaangc naaiv yietc zungv nyei longx nyei waac. Ninh maaih hnangv nor yaac maaih, ninh maaih gorngv benx jiem, benx buv, benx nyaanh, benx ziou, benx fouv, foux, hnangv haaix se maaih lorqc. Ninh daaih yietc zungv yiem nzengc naaic liuz mbaih nzauh naaic. Mv gorngv haaix daaih zuotc deix an naaic aqv. Maaih deix ninh mbuo oix heuc mingh ganh lengc nyei mbuox wuov deix naaiv ganh maaih ca'lengc. Gorngv zien gorngv mbuo Iu-Mienh jaa-horngc 12 fingx naaiv, Iu-Mienh fingx naaiv longc nyei mbuox daaih zungv yiem naaic nzengc. Se gorngv daaih bun mbuo fun-fun faqv-faqv, mbuo mv hiuv wuov deix se duqv buatc. Hnangv gorngv lungh beiv yie mbuo lunx nyei ziangh hoc ziouc mv buatc yietc dauh gorngv yietc diuc, gorngv hnangv mv baac se mv hiuv yaac mv buatc eix leiz. Naaiv ziouc daaih duqv hoqc nyei. Yie mbuo ziepc zangv nyei buangv jiex juang mv baac cingx daaih hnamv gau ih zanc se hnamv duqv cuotv gorngv haih lorz duqv buatc mv deix nyei jauv-louc daaih. haih njaaux duqv fun-fun faqv-faqv. Mv hiuv wuov deix se duqv buatc naaiv eix leiz eix latc, bun mbuo ganh Iu-Mienh fingx duqv buatc gorngv mbuo mienh nyei cuotv mbuox nyei, fu'jueiv nyei mbuox hnangv haaix nor cuotv, cuotv da'mienh mbuox naaiv hnangv haaix nor cuotv, cuotv da'mienh mbuox zuqc ei jienv baanh buic mingh. Cuotv fu'jueiv mbuox naaic ninh mv maaih baanh buic, cuotv fu'jueiv mbuox naaic ninh oix zuqc da'mienh bun daaih gan da'mienh nyei mbuox mi'aqv. Mbuo ganh aengx gorqv-zeic ganh cuotv da'nyeic norm mbuox naaiv aqv, cuotv daaih benx mbuo nyei domh mienh mbuox. Zien-zien nor, hnangv gorngv mbuo gorngv duqv zuqc lorqc nor, nduov, da'mienh tengx mbuo cuotv daaih wuov norm, hnangv gorngv yie heuc Uv Fuqv naaic norm naaic, nzunc hnoi norm naaic nyei da'mienh mbuox, ga'sic nyei da'mienh cuotv daaih bun yie da'yietv norm mbuox oc. Da'yietv norm mbuox naaic benx nyei da'mienh mbuox mi'aqv. Mv baac mv zeiz, ndau mbuo mienh gorngv daaih naaic, ziouc nor gorngv da'gaang yaac mv bei. Cuotv da'nyeic norm mbuox naaic, hnangv gorngv mbuo ganh fu'jueiv gorqv-zeic cuotv daaih nyei mbuox nor, norm fu'jueiv mbuox. Mv baac hnangv haaix se baac, se ei gorngv ong-taaix ngaeqv zunh daaih, mbuox daaih nyei jauv-louc se hnangv naaic. Hnangv gorngv ih zanc mbuo hnamv daaih lorqc nor, da'mienh cuotv daaih wuov nor se daaih mbuo nyei funx mbuo da'mienh mbuox. Aeqv, ganh ca'lengc mbuo aqc cuotv daaih gorngv baanh buic mbuo ganh cuotv norm da'nyeic norm mbuox nor horpc zuqc fu'jueiv mbuox, mv baac mbuo heuc domh mienh mbuox, dorng jaa mbuox taux mbuo dorng jaa gorngv nyei, dorng jaa longc auv longc nqox yungz duqv fu'jueiv daaih mbuo se, fu'jueiv naaic zuqc cuotv mbuo, ei mbuo naaiv nyei da'nyeic norm mbuox naaiv, mbuo nyei domh mienh mbuox naaic. Hnangv yie gorngv nor, ziouc wuov norm norm naaic da'nyeic norm mbuo nyei fu'jueiv mbuox, mv baac mbuo heuc domh mienh mbuox. Fu'jueiv se zuqc ei naaic da'nyeic norm norm mbuo nyei domh mienh mbuox. Nduov nyei jauv naaic ninh ei naaic mingh hnangv naaic heuc naaiv, nyungc-nyungc mbuox deix bun mbuo fun-fun faqv-faqv dauh dauh hiuv. Gorngv taux mbuo yiem mbuo nyic daaih naaiv Meiv Guoqv nyei mienh naaic, Iu-Mienh, gorngv taux yiem Laauh Guoqv biaux jiex Taiv Guoqv, yiem wuov Naanc Mienh Cuon zoux sou daaih naaiv, daaih naaiv nduov Meiv Guoqv nyei ziangh hoc naaiv, nduov yiem naaic Naanc Mienh Cuon naaic, ninh mbuo bun duqv norm nzaangc heuc Saen nor. Saen norm nzaangc naaic, Saen norm nzaangc naaiv, horpc norm nzaangc mv baac weih longx nyei, weih nduov wuov nyei, bun mbuo nyei maaih jangx dauh. Gorngv buatc norm Saen norm nzaangc naaiv, buatc Saen norm nzaangc naaiv nduov nyei benx mbuo nyei, benx mbuo nyei jangx dauh. Gorngv buatc norm nzaangc naaiv, buatc norm nzaangc Saen naaiv nor, benx mbuo nyei jangx dauh fingx Iu-Mienh. Gorngv taux yie mbuo yiem Meiv Guoqv nyei, yiem Faac Guoqv nyei, yiem Janx-Naa^daa, Canada nyei, yie mbuo duqv yiem Taiv Guoqv wuov Naanc Mienh Cuon zoux sou daaih naaiv, nyungc Meiv Guoqv nyei Faac Guoqv daaih naaiv Canada deic-bung aqv. Yiem Taiv Guoqv Janx mbuo zoux duqv norm nzaangc bun norm mbuox daaih bun yie mbuo. Sae liuz nor, yie mbuo la'ziex mienh gorngv Sae Jaaux, la'bienh gorngv Sae Paanh, la'dangc ninh Sae Deix, la'leiz Sae Lih. Maaih camv lorqc, gorngv jienv mingh Sae Lih, Sae Dangc, Sae Liouh, Sae Yaangh, Sae Lorh, nzunc hnoi Sae Zu, Sae Ju, la'zuoqv mienh, Sae Wangh daaih Sae Wangh, la'siaau mienh daaih Sae Siaauh. Nzunc hnoi gorngv taux ninh mbuo dorh norm nzaangc daaih an wuov jiez gorn daaih a'leiz hnangv mbuo baanh buic nor a'leiz, dorh norm nzaangc jiez gorn daaih mingh setv da'nyeic nor mbuo nyei mienh fingx nor, se gorngv yie buatc norm nzaangc se hiuv duqv maaih jangx dauh bun mbuo Iu-Mienh fingx. Yie mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv cuotv naaiv Meiv Guoqv Faac Guoqv nyei, yiem Canada mienh se maaih zanc norm sae. Yiem njiec mbuo domh nzoih Jiouc Coux deic-bung, Việt Nam, Zong Guoqv, yiem njiec Laauh Guoqv, Taiv Guoqv nyei buoqv naaiv nyei yietc zungv nor corc mv gaengh maaih norm nzaangc. Mv baac se naaiv se gorngv taux cuotv mbuox nyei, Ziangh hoc se gorngv deix an jienv naaiv bun mbuo domh nzoih Iu-Mienh fingx yiem naaiv lungh ndiev, haaix dauh se duqv buatc gorngv norm mbuox naaiv se benx yietc norm jangx dauh bun mbuo Iu-Mienh fingx yiem njiec naaiv Meiv Guoqv, Faatv Guoqv caux Canada. Ih muonz yie gorngv taux cuotv ninh nyei domh mienh mbuox bun fun-fun faqv-faqv duqv buatc, haaix dauh oix zuotc yaac duqv buatc. Nduov ih muonz gorngv daaih naaiv nduov benx mangc caux mv benx mangc, mv haih nor zoux liuz naaiv, fiev njiec zeiv daaih hnengx jiex torngv deix hmien mv nangc nzueic, mv baac mv haih hungh zoux nduov. Zoux dangh jienv naaiv nor, an jienv zeiv mbuo gauh gorngv nza'baengx gorngv aqv, yaac aengx buatc yie wuov zeiv maaih nzaangc, nor gauh maaih dorngx gauh haih hiuv duqv bieqc hnyouv longx. Ih muonz gorngv nyei mv deix naaiv 29 ginc, bieqc taux 19 ginc daaih nzunc hnoi gorngv mv buoqv waac haaix norm dorngx gorngv duqv camv, yaac nduov nyei mv zuqc, nduov tov domh nzoih tim goiv zoqc. Gorngv mv nzoih tov mbuo Iu-Mienh oix zuqc tengx tim nzoih. Nduov nyei haaix norm dorngx gorngv daaih mv benx longc, tov mbuo yiem nzoih Iu-Mienh fingx tov guangc nqoi. Yiem haaix, mbuo yiem Việt Nam, Zong Guoqv, Laauh Guoqv nyei, Taiv Guoqv, yiem naaiv Faatv Guoqv, Zong Guoqv, Canada, yiem haaix norm ziouc dingh yaac se zeiz tov mbuo domh nzoih Iu-Mienh yietc fingx liouc hnyouv jangx doic, hnamv doic, laanh lorz laanh, laanh mbuox laanh nyei. Laengz zingh ih muonz duqv buangh duqv buatc yiem naaiv Iu-Mienh guei-jei gorn-baengx YouTube channel, aengx zoix buangh yiem dieh 20 ginc wuov douc mingh. Zoux buangh jiex.